Morisienn, Morisien, nou pe al vote demin. Les mo dir zot bravo e mersi. Parski eleksion pe deroul dan kalm, malgre sertenn provokasion. E mo refer mo lapel pou ki lakanpagn terminn dan lekalm. Malgre sertenn magouy, kominalism pa pe marse. Money politics osi pa pe marse. Dan sa eleksion la, leswa kler e net. Leswa ant de lalians galimatia e malprop e le MMM. Le MMM ki devan lapopilasion lame prop e latet ot. E lapopilasion kone zordi ki tou politisien e politisienn pa parey. Tou politisien, politisienn pa voler. Le MMM pe al gagne. Ena enn travay imans ki pe atann nou apre eleksion. Ena pou netway nou pei e relans lekonomi. Nou pare pou relev tou bann defi ki ena pou releve. Me nou bizin koudme de tou dimoun, de tout lapopilasion. Le gran zour ki nou tou ti pe atann finn arive. Dimin ou pe al vote. Ou vot, li bien sakre. Desizion ki ou ena pou al pran, li bien krisial, parski li pou determinn destin nou pei e lavenir nou bann zanfan pou le prosin sink bann ane. Depi nou miting Bar Chacha e nou gran miting dimans dernie, enn vag di vre sanzman finn leve kat kwin nou pei. Nou de adverser, setadir le de zalians galimatia, pe panike. Dan zot panik, zot pe esey revey le demon kominal dan nou pei. Ena bann fake message kominal ki zot pe sirkile lor bann rezo sosio, ki nou tenir a denonse avek fors, parski sa li met an peril nou larmoni sosial e nou koexistans pasifik. Nou enn pei arkansiel e nou bizin res enn pei arkansiel. Nou enn pei ki so bote trouv dan so diversite. MMM, li sinboliz sa pei arkansiel la. Tou kominote trouv so plas dan le MMM. E MMM donn nou garanti ki apre lezeleksion, li pou asire ki lameritokrasi prime. Ou finn trouve, pandan 9 an di rezim Parti Travayis, PMSD, e 5 an MSM, PMSD, ML, kisannla zot finn proteze? Finn servi ou vot pou ariv o pouvwar. Apre protez zis enn ti klik. Zot fami, zot kopin, zot kopinn, kot ou retrouv ou ladan? Ou pena nanye pou per, Paul finn deza Premie Minis sa pei la pandan 2 an e li finn asire ki tou kominote gagn seki li merite e ki personn pa pou res andeor letrin di devlopman. Li bon mo rapel ou ki kan Paul Bérenger ti Premie Minis, nou finn gagn Sibersite, kot zordi 35 000 zenn pe travay. Ti finn konstrir 36 kolez pou ki zordi pena problem plas dan lekol. Li ti kre sekter Seafood Hub e boukou lezot proze dan lintere zanfan nou pei. 50 an, li fer politik, so lame prop, li onet, li sinser e li enn patriot. Li pena kof, li pena trust, e ou pa pou trouv Paul Gate kouma zordi ou pe trouv Navin Gate e Pravin Gate. Seki ena, se lamour pou so pei e zanfan sa pei la. Morisienn, Morisien, kan ou ena kikenn dan ou fami ki gravman malad e ou al rod enn dokter pou swagn li, mo sir ou al rod meyer dokter, pe inport so kominote. Zordi nou pei osi gravman malad. De amater, Navin e Pravin, ki finn tret malad la avan, finn agrav lasitiasion. Zordi sa pei malad la pe dimann enn tretman irzan avan ki li tro tar. Ena enn lekip spesialis e profesionel, konpetan, pe inport so kominote, pou geri sa pei malad la, pou ki li kapav redibout lor so lipie. Lekip la, se le MMM. Ou ava ziz nou apre 5 an, e mo sir ou pou dir, be kifer mo pa ti donn MMM lokazion bien avan? Alor, Morisienn, Morisien, anou fer le bon swa. Demin, kan ou al vote, vot pou enn lekip konpetan, onet e prop. Nou promet ou ek ou zanfan enn lavenir meyer kot nou fini avek koripsion, favoritism e bann pas drwa. Nou promet ou enn Lil Moris pou tous, kot li fer bon viv e kot ou fier de ou bann dirizan politik. Nou kont lor ou ek ou lafami pou vot trwa leker dan tou le 20 sirkonskripsion. Viv Lil Moris! Pouvwar dan ou lame. Demin, nou ena enn lokazion pou amenn enn vre sanzman pou nou pei. Zordi, nou pei bien malad. Ladrog pe fer ravaz. Enn kote ou ena Subutex, lot kote ou ena sintetik ek kokainn. Mirak ekonomik? Wi, me zis pou bann trafikan ladrog. Toulezour pe sezi ladrog. Me kifer ziska ler okenn gro trafikan ladrog pa ankor kondane? Kifer ziska ler pa ankor inplimant tou bann rekomandasion rapor Lam Shang Leen? Kifer ziska ler pa ankor aret bann avoka ek dimoun ki finn site dan sa rapor la? Azordi, koripsion partou kote. Ou finn get tou sa bann videoklip ki pe sirkile la? Ou ti pou krwar ki ou bann dirizan otan koronpi? Me kifer ziska ler ou pa tann ICAC? Kifer ziska ler ICAC pa ankor aret sa bann koronpi la? Nou bann institision nepli pe fonksione. Partou ena inzerans politik. Cover-up lor cover-up. Alor ki zot pe fer piyaz, nou lekonomi anpann. Zot pe zwe avek nou lavenir. Dimoun mizer pe vinn pli mizer. Ou rann ou kont ki an 2019, ankor ena dimoun ki pe viv dan lakaz tol, san dilo, san kouran, e a sak fwa ki ena gro lapli, zot bizin al dan sant refiz? Kot sa 10 000 lakaz ki zot ti promet ou la? Azordi, dimoun pe vinn de plizanpli andete. E kan pa kapav repeye, lakaz pe sezi. Travayer nepli ena sekirite danplwa. Partou lizinn pe ferme. Laklas mwayenn osi pe soufer. Biznes inn bien tonbe. Kou de lavi finn ogmante. Ou nepli pe kapav ramas enn ti kas pou ou vie zour. Morisienn, Morisien, inn ler pou enn vre sanzman. Inn ler pou gagn enn nouvo lekip pou diriz nou pei. Inn ler pou gagn enn gouvernman ki travay pou ou, pa pou zot fami, pa pou kopin kopinn. Politik se pa enn biznes kot ou met for, ou gagn for. Erezman, tou politisien pa parey. Tou politisien pa voler. Tou politisien pena kof. Tou politisien pena sato. Azordi, le MMM, se nou lespwar pou enn meyer Lil Moris. Enn Lil Moris kot sakenn pou ena so sans e kot ou pa pou ena diskriminasion. Enn Lil Moris ki pou rekonpans zefor e sanksionn piyaz e gaspiyaz. Enn Lil Moris kot pou ena devlopman ekonomik, kot pou ena investisman, kot pou ena kreasion danplwa. Enn Lil Moris ki pou konbat lapovrete, ki pou protez bann gran dimoun, bann vev, bann orfelin, bann andikape. Enn Lil Moris ki pou valoriz bann artis e sportif. Enn Lil Moris ki pou respekte lanvironnman. Elektris, elekter, plim dan ou lame. Fer enn lakrwa lor frod e koripsion. Ekrir lavenir ou zanfan. Sanz destin nou pei. Vot MMM. Mo ti kontan debit mo intervansion seswar par remersie bann milie de fami morisienn ki finn akeyir nou bann kandidat ek kandida ek nou militan kot zot pandan sa kourt kanpagn la. Mersi pou zot lakey o non de tou le kandida di MMM. Nou finn fer nou maximum zefor dan sa tigit letan, me nou pa finn kapav al kot sak fami kouma nou ti pou swete. Nou demann zot konpreansion pou sa, me nou kont lor zot. Nou finn amenn enn kanpagn prop, sob e san fot, an fezan prev de respe vizavi nou adverser e vizavi lanvironnman. MMM, li enn parti diferan, li ena enn proze diferan. Tou sa ki nou finn fer pandan sa kanpagn la, se montre nou diferans avek tou lezot parti. Nou diferans avek nou manifes elektoral. MMM finn respekte so parol, li finn al tousel. Nou pe fer ou konfians pou desizion pou enn vre sanzman. Le 7, eleksion, le 8, kas bwat. Le 9 novam, kan ou pou trouv travayer ek tou dimoun mobilize pou anlev sa bann bandrol oriflam ek fer enn gran netwayaz post-elektoral, ou pou trouv bann premie sanzman o nivo lanvironnman. Ou konn nou pase, ou konn nou determinasion. Moris bizin vinn pli prop. Moris bizin vinn enn eta ekolozik exanpler, kot nou vinn referans an matier de devlopman dirab. Enn ler ek enn delo pir, enn later ki pa polie, pou prodwir manze de kalite, pou enn meyer sante de tou dimoun. Moris, antan enn ti zil partikilierman menase par sanzman klimatik, nou bizin zwe nou rol o sin de SIDS pou defann lintere bann zil. Lanvironnman pou enn gran santie ar enn gouvernman MMM. Me amenn vre sanzman bizin relev boukou defi ankor. Le 7 novam, vot pou enn vre sanzman o nivo lanvironnman, vot pou enn vre sanzman o nivo pei, vot pou le trwa kandida MMM dan ou sirkonskripsion. Morisienn, Morisien, zenn, pansione, andikape, travayer, intelektiel, fonksioner, artis e sportif, planter e peser, elver pork, peti e mwayin antreprener, propriyeter taxi e contract van, viktim du sale by levy, du skandal BAI e de deposesion de ter depi lesklavaz, abitan Rodrig e Agalega, Chagosienn e Chagosien. Demin, nou tou pe al vote. Nou tou bizin vot pou enn nouvo Lil Moris. Enn nouvo Lil Moris prop, demokratik e zis. Nou tou bizin vot pou lavenir nou bann zanfan. Vot pou Lil Moris, vot MMM. Mersi e a biento dan laviktwar.